nihin bidaha kha post Thawngchimnak shamkan thok changlai lai phung in nol lawng a Dawr khar le minung panga nak tam ipum loading nol chuah mi kan in ngol piak na lai tiah SAC ni anti ha kha khua khothar sang chung Dawr khar di ding le minung panga nak tam ipum loading in Ralkap council ni nol achua mi chu lai phung in nan kan nol lawng a kan in ngol piak na lai tiah an chim tiah kan thai kan nu April thalhai ni ha kha khothar sang a SAC rampek mi minister Pawl motor tar chu CDF ha kha ni an rakka na CDF ni Dawr le byak in an ichar chatti in SAC ni ha kha khothar Dawr Pawl khar di ding le minung panga nak tam ipum loading in April nikul lenin hi a nol an rak chuah Dawr khar ding byak in a minung panga chung ibut loading ti mi chu West Northern Military Command ni nol achua mi asi cha a foite in anga lo lai phung in nol nak nan tua long a nol chua mi kan in ngol piak na lai anti asana in siam tlai kap ni kar asi cha a asikhau lai lo atu thla chung kan lut chang I achan an chaplai mo zaitin an tua lai ti kan chon kau na tia khothar sang mi pakhat ni khwanam tung a achim ha kha khua nu khua pa le khrifa byak nak shroi tu na ni lai phung sathilon in an kan nol long a nol chua mi kan let lai tia SAC ni an chim ti asi thong ni kul le April ni kul le ni in June ni kul tiang Dawr khar ding SAC ni sham in nol arak chua mi ruang a khothar sang chung Dawr vialte thlanhi deng an khar chang na I byak in zong a ani pum khaulo khothar sang a mi byak in hlei khat chu pum khom kho lo in an tia thai asi Federal Winds ni Lamhla Zuang kho mi drone asar chap Vanjal dau nak a abepi ngai mi Lamhla Zuang kho drone phun khat chu Federal Winds ni tlamtling te in asar chuah kho tia thai asi Federal Winds drone vau ngai tu pakhat ni Lamhla pi azuang kho mi drone asi kan ma te in kan Serchuah mi asi tia achim adang drone pol nak in arit dau mi bam pol aphor kho nak ha nek sak nak an to chuah ma leo zong asi tia thai asi SAC Ralkap ni Chun Lingcing a Matupi Khua in le Dawr Tampi am Bauh Matupi Khua mi Tampi Ralzaam bantuk in khochung mi an lo nak in le Dawr khan pol chu SAC Ralkap ni an Bauh I thilri Tampi an firlen tia thai asi Matupi khopi chung a ka dau nak achuak lai ti mi thongpang alen cha a khwa mi tam dau chu mundang a an zam na tia tol chung mi pakhat ni achim Matupi a ka dau nak achuak lai ti mi thongpang alen cha a Mizoram lai a azam mi an bantuk in kyang kap khote lai a azam mi zong an zam na kong a harnak atong mi pol long khochung a an tang tia achim tol chung mi pakhat ni ral azam mi na in long le Dawr khan pol chu SAC Ralkap pol ni Chun Lingcing a an Bauh I thilri an fir na aiding le thilri Tampi moto in an thiar I an kalpi chulong silo in khat nu in khat an lut I thilri an fir len khochung a hin minung an ti lau ti ok asakau chang tia achim Matupi khochung a atang mi micheu khat zong June ni seri jing lai a SAC Ralkap ni an tlei na I sizung lai a an kalpi na tia thai asi SAC Ralkap ni Tedim Khua in somria Hrawng an Khangh Cang Tedim khochung ka dau nak chu nisha arau chang I SAC Ralkap ni khochung in somria Hrawng an Khangh Cang tia thai asi May nikul lenisari in ai thok mi Tedim khochung ka dau nak ruang a khwa mi pol chu kyang kap khote le kale miu lai a an zam na PDF zolen shwei mi chin u nau phu ni Tedim khochung I SAC Ralkap mun khwar nak na tala siang in le micro sakhan chu an rak lak chang na in abe pi bik mi SAC Ralkap sakhan an lak kho ri lo cha a khochung a pezul in ka dau nak a tia thai asi Tonzaang Khua a Ralzaam Pawl an kir Ṭhan Cang Chinlen chawza Ralkap ni an raklak mi Tonzaang Khua a Ralzaam Pawl an kir Ṭhan Cang tia Tonzaang mi zapi ukshroi tu bu ni achim Tonzaang a akir Ṭhan mi tam dau hi kyang kap khote a ral azam mi an sinha I kale lai a azam mi pol tu chu an rakir nak ding lampi a Tedim tan a hau lai cha a an kir khawri na lo tia Tonzaang mi zapi ukshroi tu bu chung tal pakhat ni mizma a achim Tonzaang pengchung a chun ka dau nak a ti lau asina in Tedim a ka dau nak a ri cha a Tedim khotan in arakir ding pol chu an rakir khawri na lau tia achim May ni hlei kwa le may ni kul le ni thum a chika le Tonzaang Khua chu Chinlen chawza Ralkap na ni an raklak kho